Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman semuanya, pecinta konten ambulan Heri Reborn dimanapun berada. Semoga semuanya diberikan kesehatan teman-teman. Oke, kali ini kita habis ngantar jenazah. Yang episode pertamanya tadi siang ya, seorang bayi meninggal ini melalui hutan yang lumayan lebat teman-teman ya. Kita baliknya sekitar pukul 5 ini. Pukul 5 udah 5 sore, udah gelapnya seperti ini ya teman-teman ya. Jadi kita sendirian lagi, bisa dilihat belakangnya seperti itu. Pukul 5 sore teman-teman, dan jarang sekali yang ada lewat sini karena memang ini hutannya panjang teman-teman. Kalau malam wah, lebih seru lagi ini. Lihat sebelah kanannya itu rimbun ya, semuanya hutan jati. Yang untungnya masih sore teman-teman ya. Zaman dahulunya terkenal penjahat ya. Ini makanya sepi dulu. Katanya menurut cerita konon di sini banyak itu ya perampok ya, nggak berani lewat sini ya dulunya. Nah, depan ini ada tikungan tajam, berbahaya sekali teman-teman ya. Ya, jadi ini bisa dilihat, ini berbahaya tikungannya, dan kita harus membunyikan klakson supaya kalau ada mobil depan tahu teman-teman ya. Dan bisa dilihat teman-teman ya, ini luar biasa, baru jam segini udah gelap. Luar biasa teman-teman ya, ini baru jam 5 sore udah gelap seperti ini ya. Memang cuacanya mendung juga. Jadi teman-teman bisa perhatikan ya, kalau malam seperti apa ya ini juga. Ini hampir sama dengan yang dulu di Pragelan ya. Nah, lebih seru lagi. Ada suara kayak teman-teman, dengarkan. Tahu suara apa ya? Mungkin tertangkap kamera.
suasana yang lumayan ya, sunyi sekali teman-teman. Ini baru jam berapa ini? Jam maghrib. Ada dengar ya, dengar ada kebun jagung dan kita masuki hutan lagi teman-teman. Lihat di depan itu teman-teman, begitu rindang hutannya. Ya, oke teman-teman semuanya, bila perjalanannya kita di sini udah keluar hutan meskipun gelap. Saya harus jemput teman-teman ya untuk memburu sholat maghrib ya. Jadi terima kasih telah nonton video ini. Jangan lupa di subscribe, apa itu? Jangan lupa di subscribe teman-teman ya. Di like, di share agar video channel kita berkembang teman-teman semuanya. Dan mohon maaf jika ada kata-kata kita yang kurang berkenan, dan semoga semuanya diberikan kesehatan dan keselamatan teman-teman. Terima kasih untuk semuanya, selalu dukung kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.